Ekero twakorire koruga abwo bado ekero tore ase ekaunti ya Nyamira, nigo abaibori baria babwate abana bare no okogania kwa bene, gose bamenyete noboremagete, tibabiswa korende baretwe kioreri egere eserekari enyare kobamanya na koira egetambokero gi'okobaa obokonyi. Aya nigo akwanwa rituko ria rero ekero omosake oito Polycarp Okara agotomanyia ase amegerio gose ase omoigo oyomo enga ase ensemo eyio ya Nyamira. Abaibori nigo bagenderera koba bakoborigwa kweneki buna nkobasokia bare abana, na nene baria babwate amagani abene ayio buya amanyekanete ase omonwa bw'ekenyamorero buna special needs. Gokwana ase esukuru ya Nyericha Special School eyio egotoka ase ensemo echiga chie eward ya Township ime y'ebunge ya West Mugirango ecounty eye ya Nyamira, Nigo abalimu b'esukuru eye iga barure ogosemi gochia ase abaibori, kobabwatoka abana banga buna aba iga gocha ase chisukuru, erio banyare koba bakoigera ayare abakonya ase amatuko are bosio. Kweli kuna wazazi ambao wanaweka hawa watoto nyumbani sana sana sio wakupenda. Kuna wale ambao hawajiwezi kabisa, hawawezi kuja kila siku, ndio sababu tuna tunaomba lakini pia tukiwa hapa huwa tunafanya awareness. Kuna wale wazazi wengine tunawatuma wanaleta watoto kutoka nyumbani, kwa hivyo at least kila term watoto wanaingia wageni. Ah, wazazi eh, wazazi wale hawajui kama kuna shule waache kuweka watoto nyumbani. Aya nigo agokorekana chingaki omwemsi korwa ase ewadi ya egasirete Duke Oyagi Masira anyare koba gagotarera esukuru eye iga ya rero na goikerania eira yaye eyio ariete yokobwatoka etibi gocha ase esukuru eye iga eyio abana aba iga barachi konyara koba bakwegokeria ekero bare ase amasomo abo. Ekiagera nache aiga, Gocha tore twana kobwaterana, nonya na omwaka gokoera ntwana komocha gocha gokora twa twarie Christmas nabarabwo. So naende rituko ria rero nari nainche nabora ng'a tiga mbaretera aa, naende nabaretera omonto ogocha kobabekera babwate erouter iga iga, wifi, twarora etibi ya bosa totari kona goakanera. Negetambo ekero abaibori b'esukuru eye iga, abalimu naboigo amo nabana banyare koba bagokegokera. Naende obeire okorenta abasani abange bao Adams Mochenwa, Orentire abasani abange ase esukuru eye, bagocha nere. Igo nabo tokona gokoiraneria ng'a mbuya mono, naende nonya na abana aba, abana aba mwanchete Duke? Igo mbuya mono omweshimigwa, naende omoyo oyo, na abana aba buna kwabakunire iga, ase bakona gogosabera, ase ogotacha obonyansi bwase boka. Nasema asante sana kwa kukuja hii shule kwa kutuletea TV. Siku ingine utuletee tracksuit, twatera amatera, twanyare togoterera, twaminyoka, twachesa omopira, twairwa. Ase chinsemo chinde nigo abarai bagende koba gose egetokwa nekio buna ngosira bare chisukuru chinga buna echiga, erio koba abana abanga buna abaiga chingaki chinyororo chiogoikerania amasomo abo na komenya buna abande ase ebinyoro ime. Omogabana one noyo tokona kong'usororana totaranyora omorembe buya. Omosike one amosike mominyaribo. Ase abana aba barabwo totwara kobagana ng'a gose bakare korwa ewodi ya bwane. Abana bare aa bakorwa mpaka abande magwagwa. Noo bare aa, bagosoma aa, abana aba ab'omwaga mokuru ki abanyoru. Motare gwancha gavana, egari yoka nero yare kona gogosinya rende, neba nekero nkona gogokikigiri, abanto bagana ng'a yaya nakonya nonya na abana baria motige. Omosike omonene omojumbe one Steve, konya abana aba baike Siaya, na inche sindanyare, na aganto ndarigie buna aka, bana kori kogenda. Ninkoripotera egetasini eke kia obwanchete kia Getembe korwa Gigasi nsemo echiga chi'esukuru ya Nyerija Special eye egotoka ime ye county ya Nyamira inche igo nkorokwa Polycarp Okara.